Cümleten selamun aleyküm hanımlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte çok güzel, çok şık dikişsiz iki şiş patik yapacağız. Ben patiğimde koyu gri ve toz pembe tonlarında normal 2 tane patiklik ip kullandım. Ve şişlerim 3 numara böyle kısa 20 santimlik 2 şiş ile patiğimi yaptım. Hemen sizlere modelimi de göstereyim. İşte hanımlar, modelimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi baştan sona haroşa örgüden oluşan zarif güzel bir patik ve patiğimizin hiçbir yerinde hanımlar dikişimiz yok. Dikişsiz güzel şık hoş bir patik oldu. Hanımlar patiğimizi tamamen dikiş iş ile yapıyoruz. Taban bölüme geçtiğimiz anda burada ilmekler kasacağı için bir tane yedek şişe ihtiyacımız olacak. Bunu da baştan söyleyeyim. Patiğimiz bittikten sonra üzerine böyle minik bir fiyonk yapıyoruz. Dileyen gül, çiçek türü bir şeyler de yapabilir ya da sade kullanmak isterseniz hiçbir şey yapmanıza da gerek kalmaz. Bu patik benim elimin ölçülerine göre 37-38 numara ayaklar için uyumlu oldu. Hemen patiğimize başlayalım hanımlar. Patiğimize hemen bu üst bölümden başlayacağız. Sonra tabanını geçeceğiz. Ardından arka bölümü yaparak patiği sonlandıracağız. Öncelikle hanımlar 3 ilmek atarak başlıyoruz. Pembe ipim ile buraya 3 ilmek atıyorum. Şu ikinci ilmeğim, şu da üçüncü ilmeğim. Sonrasında bu ipimin ucunu kendine şöyle bağladım. Şimdi geri dönüyoruz. Baştan sona haroşa örgü tekniği kullanarak yapacağız hanımlar. Örgümüzün hem ön hem arka yüzünde düz örgü örünce haroşa oluyor. Hem ön hem arka yüzde ters örgü örünce yine haroşa oluyor. Ben örgümüzün her iki tarafında da düz örgü örerek haroşalarımı elde ediyorum. Bu aşamada bakın kenardaki ilk ilmeği örmeden aldım. İkinci ve üçüncü ilmeğimi normal düz olarak yani haroşa olarak örüyorum. Geri döndüm. Geri döndüğümüzde hanımlar ön yüzdeyiz. Ön yüzde olduğumuzu şöyle kabul ediyorum. Şu başlangıçtaki minik ipimiz eğer sol taraftaysa ön yüzdeyiz demektir. Ön yüzde artırmalarımızı yapacağız. Artırma işlemini ilk ilmeği ördükten sonra yapıyoruz. Bir de son bir ilmek kalana kadar örüp öyle artırıyoruz. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım kenar ilmeğimi. Hemen buraya bir ilmek atıyorum. Bakın artırmamı yaptım. Yanındaki bir ilmeğimi düz ördüm. Bakın burada bir ilmek kaldı. Bu kalan bir ilmekten önce de yine şöyle artırmamı yapıyorum. Sonuncu ilmeğimi düz olarak örüyorum. Şişimizde 5 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyoruz. Arka yüzdeyiz. Arka yüzde artırma işlemi yok. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi arka yüzde. Hepsini haroşa olarak örüyorum. Artırma işlemini sadece ön yüzde yapıyoruz. Tekrar geri döndük hanımlar. Yeniden ön yüzdeyiz. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Hemen kenar ilmeğinden sonra buraya bir ilmek atıyorum. Bakın artırmamı yaptım. Son bir ilmek kalana kadar örüyorum. Burada son bir ilmeğim kaldı. Hemen buraya yine şöyle bir ilmek atarak artırmamı yaptım. Sonuncu ilmeğimi örüyorum. Böylece 7 ilmeğimiz oldu. Arka yüzdeyiz. Yine kenar ilmeğimi örmeden aldım. Arka yüzde artırma işlemi yok. İlmeklerimizin tamamını haroşa yani düz olarak örüyoruz. Tekrar geri döndüm. Yeniden ön yüzdeyiz. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Hemen buraya ilmek atıyorum. Son bir ilmeğim kalana kadar öreceğim. Ve tekrar buraya artırmamı yapıyorum. Sonuncu ilmeğimi de düz ördüm. Böylece hanımlar şişimizde 9 ilmeğimiz oldu. Bir ilmek örünce artırıyoruz. Bir de son bir ilmek kalana kadar örüyoruz. Öyle artırıyoruz. Arka yüzde ilmeklerimizi normal haroşa olarak örüyoruz. Biz bu artırma işlemini hanımlar şişimizde toplamda 27 ilmek olana kadar devam edeceğiz. Şimdi hep birlikte şişimizde 27 ilmek olana kadar artırmalarımızı sizlere tarif ettiğim gibi yapalım gelelim. Evet hanımlar 27 ilmeğim olana kadar artırmalarımı yaptım. Arka yüzde yine ilmeklerimin tamamını haroşa olarak ördüm. Bu aşamada patiğimizin boyu en olarak ne kadar hemen göstermek istiyorum. Ben 27 ilmek yaptım ama hani belki sizler daha az ya da daha çok yaparsınız. Örgünüze göre değişiklik gösterebilir. Şöyle kenardan başlayarak bakın sayılarını veriyorum. 10,5 santim olmuş hanımlar. Gördüğünüz gibi eni 10,5 santime kadar ulaştı. Ben 27 ilmek artırınca. Sizinki eğer 10,5 olmadıysa bunu 29 olarak da artırabilirsiniz. 31 de olabilir. Ya da daha büyük geldiyse bunu 25 olarak da yapabilirsiniz. Ölçüyü sizlere verdim. Şimdi artık kesimlerimize başlayacağız. İlmekler azalacak. Şimdi ön yüzde yine kesimleri yapacağız. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum.
öndeki 2 ilmeğin ikisini birlikte keserek örüyorum. İlk kesimimi sağ kenarda yaptım. Şimdi son 3 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sol kenarda da kesimimi yapacağım hanımlar. Son 3 ilmek kalana kadar öreceğim. Bu kesim işlemini sağ kenarda ilk ilmeği ördükten sonra öndeki 2 ilmeği kesiyoruz. Sol kenarda da son 3 ilmek kalana kadar örüyoruz. Bakın bu şekilde son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum. Son kenar ilmeğimi de normal ördüm. Kesimimizi yaptık. 27 ilmeğimiz vardı. 2 ilmek kesildi. Toplam 25 ilmek kaldı. Geri döndüm, arka yüzdeyim. Yine kenar ilmeğimi örmeden alıyorum. Yine arka yüzde kesim işlemi yok hanımlar. İlmeklerimizin hepsini normal arka yüzde haroşa olarak örüyoruz. Kesim işlemi artırmada olduğu gibi sadece ön yüzde yapılıyor. Sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Şimdi geri dönüyorum. Tekrar ön yüzdeyiz. Kesimlere devam edeceğiz. Kenar ilmeğimi aldım. Öndeki 2 ilmeği keserek örüyorum. Bakın yine ön yüzde kesimimi yaptım kenar ilmeğinden sonra. Şimdi son 3 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Sol kenarda da artırmamı yapacağım ardından. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Bu öndeki 2 ilmeği kesiyorum. Son kenar ilmeğimi normal ördüm. Tekrar arka yüzdeyiz hanımlar. Yine arka yüzde ilmeklerimizin tamamını haroşa olarak örüyoruz. Bu arada 2 ilmek daha kesildi. 23 ilmeğimiz kaldı. Her seferinde ilmek sayısı ikişer ikişer azalıyor. Sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Tekrar ön yüzdeyiz hanımlar. Yine kenar ilmeğimi aldım. Öndeki 2 ilmeğimi kesiyorum. Bakın burada baklava dilimi şeklinde şeklimiz oluşuyor. Tekrardan hanımlar son 3 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Öndeki 2 ilmeği yine kesiyorum. Sonuncu ilmeğimi normal ördüm. Şimdi de 21 ilmeğimiz kaldı. Yapacağımız işlem şu. Arka yüzde geri döneceğiz. İlmeklerin hepsini haroşa olarak öreceğiz. Ön yüzde yine ilk ilmekten sonra öndeki 2 ilmeği keseceğiz. Bir de son 3 ilmek kalana kadar öreceğiz. Öndeki 2 ilmeği keseceğiz. Kenar ilmeğimizi öreceğiz. Bu şekilde kesimlere devam edeceğiz. Biz bu işleme şişimizde 7 ilmek kalana kadar devam edeceğiz hanımlar. 7 ilmek kalana kadar. Şimdi hep birlikte 7 ilmeğimiz kalana kadar kesimlerimizi yapalım gelelim. Evet hanımlar, 7 ilmeğim kalana kadar kesimimi yaptım. Bu şekilde patiğimizin üst parçasını burayı tamamladık. Şimdi renk değişikliği yaparak tabana geçeceğiz hanımlar. Gri ipime geçiş yapacağım şimdi. Şöyle hemen gri ipimi alıyorum. Bu aşamada hanımlar renk değişikliği yapacağım için bu sonuncu ördüğüm ilmeği tekrardan şöyle örmeden boşa aldım. İlk ilmeğimi bu defa pembeyle ördüğüm ilmeği boşa aldım. İlk ilmeğimi bu defa gri ipim ile örüyorum. Hemen şu ikinci ilmeğimi de ördüm. Ardından bu gri ipimin ucunu şöyle pembeye bağlıyorum. Patiğimiz sökülmesin diye pembe ipimi şurada artık kesiyorum. Taban bölümde çünkü gri ipimiz ile devam edeceğiz. Diğer ipimiz ile. Şöyle pembemi çekiyorum. Ya kesememişim. Düzgünce bir keseyim. Ön yüzde hanımlar gri ipimizi ekledik. Şimdi ilmeklerimizin tamamını gri ile öreceğiz. Hatta örerken şu ipuçlarını da gri'nin üzerinden atlatarak şöyle götürüyorum. Gizlensin. Sonuncu ilmeğimi de ördüm. Bu aşamada hanımlar yan kenar ilmek yerlerine girerek ilmekler çıkaracağız. Bakın hemen önündeki kenar ilmek yerim var. İlmeğin iki kanadına birden girerek şöyle bir adet ilmek çıkartıyorum buradan. Bu şekilde hem ilmek sayıları artıyor hem patiğimizin tabanı bu üst bölüme ekleniyor. Yan kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmeğimi çıkarttım. Şimdi geri dönüyorum. İpim benden tarafta. Bakın ilk ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimin tamamını normal haroşa olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördükten sonra hanımlar şimdi bakın şu anda arka yüzdeyiz gördüğünüz gibi. Bu defa buradaki kenar ilmek yerime şuraya ilmeğin iki kanadına birden girerek bu kenardan da şöyle bir adet ilmek çıkartıyorum.
Şimdi geri döndük, ön yüzdeyiz. Yine bu kenardan aldığım ilk ilmeği örmeden şişime alıyorum. Gri ilmeklerimin hepsini örüyorum. Ardından buradaki bakın sıradaki kenar ilmek yerim burası. Aynı yere tekrar batmıyoruz ya da bir tane kenar ilmek yere atlayıp diğerine geçmiyoruz. Sırasıyla hepsine giriyoruz. Bakın ilmeğin iki kanadına birden girerek buradan da yine bir ilmek çıkarttım. Geri dönüyorum. Şu anda arka yüzdeyim. İpim benden tarafta, ilk ilmeğimi örmeden aldım. Bu gri ilmeklerimi hepsini normal haroşa olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi ördükten sonra da bakın bu defa şöyle ilmeğin iki kanadına birden arkadan kendime doğru şöyle girerek buradan da bir ilmek çıkartıyorum. İlmek çıkarttıktan sonra geri döndüm. Şişimizde şu anda 3, 6, 9, 11 adet ilmeğimiz oldu. Her seferinde ilmek sayıları bu şekilde artacak hanımlar. Yine tekrardan ilmeklerimi ön yüzdeyim örüyorum. Şimdi bakın sıradaki kenar ilmek yerine ön yüzde olduğum için şöyle içten dışa doğru girerek buradan ilmeğimi çıkarttım. Geri dönüyorum. Kenar ilmeğimi örmeden aldım. Diğer ilmeklerimi normal haroşa olarak örüyorum. Bakın sonuncu ilmeğimi de ördüm. Ardından hemen sıradaki kenar ilmek yerine arka yüzde ilmek çıkartırken şişimizi bakın arkadan öne doğru geçiriyoruz kenar ilmek yerinden. Buradan şöyle ilmeğimizi çıkartıyoruz. Bu şekilde hanımlar ilmek sayılarımız her seferinde ikişer ikişer artıyor. Biz bu ilmek çıkartma işlemine hanımlar bakın buralardaki son kenar ilmek yerlerine gelene kadar bakın orta 3 ilmek olarak başlamıştık. Buraya ve buraya gelene kadar devam edeceğiz. Buraya kadar ilmek çıkartırken tabii ki ilmekler bir süre sonra kasmaya başlayacak hanımlar. Çünkü sıkışık hale gelecek. İlmek sayıları artacağı için gri ilmeklerimiz artacağı için. Bu nedenle hani videonun başında da dediğim gibi böyle üçüncü bir yedek şişeye ihtiyacımız olacak. Şimdi bu şekilde hanımlar ilmeklerimiz artana kadar atıyorum. Farz misal buraya kadar şu kenarlara gelene kadar örelim. Ardından üçüncü şişimizi nasıl ekleyeceğimizi size kısaca o bölümde göstereceğim. Evet hanımlar ben bu taban bölümünü bir miktar ördüm geldim. Artık bundan sonra yine yanlardan ilmek çıkartmaya devam edeceğiz. Bu bölümde ilmekler burada sıkışacak. İlmekleri burada iki şişe paylaştıracağız hanımlar. En son buradan ilmeğimi çıkartmıştım. Bu ilk çıkarttığım ilmeği örmeden alıyorum. İlmeklerimin bu yarısını ilk şişimle öreceğim. Buradaki ilmekleri iki şişe eşit olarak paylaştıracağız hanımlar. Eşit olmasına da gerek yok. Göz kararı şöyle bir miktarını bakın. Şöyle bir daha öreyim. Şöyle bir miktarını bu ilk şişimle ördüm. Yedek şişimi alıyorum. Kalan ilmeklerimi de yedek şişimle öreceğim. Çünkü dediğim gibi daha da ilmek çıkartmaya devam edeceğiz. Bu aşamada ilmekler burada şişte kasma yapar. Rahat örülmez. Bu bölümde misinalı şiş kullananlar varsa o şekilde de yapabilirler. Bakın buradaki sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Yine sıradaki kenar ilmek yerine girerek ilmek çıkartmaya devam ediyorum. Şimdi tekrar geri dönüyoruz hanımlar. Diğer uca kadar ilmeklerimizi yine öreceğiz. Yine ilk ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimi diğer uca kadar örüyorum. Patiğimizin taban bölümü. Şimdi diğer şişteki ilmekleri de yine sırasıyla öreceğim. Sonuncuyu da ördükten sonra şu an bakın arka yüzde olduğumuz için burada ilmek çıkartırken arkadan giriyorduk. Arkadan şöyle ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmeğimi çıkartıyorum. Bu şekilde hanımlar ilmekler çıkartmaya devam edeceğiz. Hani de söylediğim gibi şu bölümde bakın 3 tane ilmek başlamıştık. Bunun sağında ve solundaki kenar ilmek yerlerine kadar böyle ilmek çıkartmaya devam edeceğiz. Bu aşamada benim şişimde toplamda 49 ilmeğim oldu hanımlar. Hani en son ilmekleri çıkarttıktan sonra toplam ilmek sayımız bu şişlerde gri ilmek sayımız 49 oluyor. Hanımlar eğer ki siz bu pembeli bölümü ben 27 olana kadar artırmıştım. Siz 29, 31, 33 olarak yaptıysanız buradaki ilmek sayıları 51, 53, 55 olabilir. Artış gösterebilir. Ya da 25, 23 ilmek olana kadar yaptıysanız küçük yapmak için buradaki ilmek sayıları da
47, 45, 43 olabilir. İlmek sayıları buna göre değişebilir. Ama benimle aynı sayıda yaptıysanız bu kenarlara kadar ilmek çıkarttıktan sonra toplam ilmek sayımız 49 oluyor. Şimdi hep birlikte bu kenar ilmek yerlerine kadar, bu kenarlardaki son kenar ilmek yerlerine kadar ilmeklerimizi çıkartalım gelelim. Ardından kesim işlemlerine başlayacağız. Evet hanımlar, bakın bu kenarlara kadar ilmeklerimi çıkarttım geldim. Dediğim gibi bakın ilmekler böyle tek şişli olsa kasılma yapacaktı. Yedek şiş kullanmamızdaki amacı şimdi daha iyi anladığınızı umuyorum. Şimdi şişimizde toplamda burada gri ilmek sayımız 49. Şimdi hanımlar burada artık kesimler yapacağız. Bakın model üzerinde görüldüğü üzere kesimler yapacağız şimdi. En son 49. ilmeği bu kenardan çıkartmıştım. Şimdi yapacağımız işlem şu. İlk ilmeğimi örmeden alıyorum. Kesimimizi şöyle yapacağız. Öndeki 2 ilmeği kesiyorum. Bakın kenar ilmeğinden sonra öndeki 2 ilmeği şöyle kestim. Her iki kenardan da böyle kesintiler yapacağız. Diğer ilmeklerimi normal haroşa olarak örmeye devam edeceğim. Buralar biraz sıkışık gibi görünebilir fakat birkaç sıra ördükten sonra bu bilek bölümü şurası ayrılacağı için burası daha bir rahatlayacak. Sonra ilmeklerin hepsi yine tek şişte toplanacak. Bir süre sonra bu sıkışıklık geçecek hanımlar, birkaç sıra sonra. Öncelikle bu ilk şişteki şu ilmeklerimi ördüm. Şimdi de şu diğer taraftaki ilmeklerimi öreceğim yine aynı şekilde. Burada da hanımlar son 3 ilmeğim kalana kadar öreceğim. Bu kenardan da kesintimizi yapacağız. Her iki kenardan da kesinti yapacağız. Yine şu anda bakın ön yüzdeyiz. Ön yüzde kesme işlemi yapıyoruz. Sağ kenarda kesme işlemini kenar ilmeğini ördükten sonra öndeki 2 ilmeği keserek yaptık. Bu sol kenarda da son 3 ilmek kalana kadar örüyoruz. Öndeki 2 ilmeği kesiyoruz. Ardından kenar ilmeğimizi örüyoruz. Bakın hanımlar burada son 3 ilmeğim kaldı. Bakın buradaki öndeki 2 ilmeğin ikisini birlikte keserek örüyorum. Kenar ilmeğimi normal düz olarak ördüm. Geri dönüyoruz, arka yüzdeyiz. Yine arka yüzde kesme işlemi yok hanımlar. Arka yüzde ilmeklerimizin tamamını bakın kenar ilmeğimi örmeden aldım. İlmeklerimizin tamamını normal haroşa olarak örüyoruz. Kesme işlemi sadece ön yüzde yapılıyor. Bakın şu anda arka yüzdeyiz. Kesme işlemi yapmadan diğer uca kadar ilmeklerimi örüyorum. Her kesimde ilmek sayıları ikişer ikişer azalacak hanımlar. 49 ilmeğimiz vardı. Ön yüzde hem sağ kenarda hem sol kenarda 2 ilmek kesinti yaptık. Şişimizde 47 ilmeğimiz kaldı. Diğer şişteki ilmeklerimi de yine sıra sonuna kadar haroşa olarak örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de yine ördüm. Şimdi geri dönüyoruz. Tekrar ön yüzdeyiz. Kesme işlemine devam edeceğiz. Yine kenar ilmeğimi aldıktan sonra öndeki 2 ilmeğin ikisini kesiyorum. Bakın yine kesintimizi yaptık kenar ilmeğinden sonra. Diğer ilmeklerimi yine düz olarak öreceğim. Yani haroşa olarak öreceğim. Diğer uca kadar öreceğim. Diğer uç derken diğer sol şişimizin sonunda 3 ilmek kalana kadar öreceğiz. Bakın diğer şişime geçtim. Burada son 3 ilmek kalana kadar öreceğim kenardan. Kenarlardan kesintilerimizi yapacağız hanımlar. Bakın son 3 ilmeğim kaldı. Yine buradaki 2 ilmeğin ikisini birlikte keserek örüyorum. Kenar ilmeğimi düz olarak ördüm. Bakın ikinci kesintimizi yaptık ön yüzde. Şişimizde 45 ilmeğimiz kaldı. Şimdi geri döneceğiz. Arka yüzde hanımlar diğer uca kadar ilmekleri normal haroşa olarak öreceğiz. Ön yüzde yeniden ilk ilmeği ördükten sonra öndeki 2 ilmeği keserek öreceğiz. Bu sol kenarda da son 3 ilmek kalana kadar öreceğiz. Öndeki 2 ilmeği keseceğiz. Ardından kenar ilmeğini öreceğiz. Bu şekilde kesimlerimizi yapacağız. Biz bu kesme işlemini hanımlar zaten ilmekler burayı ördükçe ilmek sayıları azalmaya başladıkça burası bir genişleyecek. İlmeklerin hepsi yine tek şişte toplanacak. Biz bu kesme işlemine bu bölümde 7 gri ilmeğimiz kalana kadar devam edeceğiz. Yani 7 tane gri ilmeğimiz kalacak topuk bölümüne gelene kadar. Şimdi hep birlikte burada 7 ilmek kalana kadar patiğimizin bu arka bölümünü sizlere tarif ettiğim gibi örelim gelelim. Evet hanımlar,
Şişimde 7 ilmeğim kalana kadar bu taban bölümünü ördüm ve geldim. Burası topuk tarafına denk geliyor bu şekilde. Yani tam olarak şu bölüme kadar geldik. Şimdi bu bölümde yine gri ipimiz ile kenarlardan ilmekler çıkartarak devam edeceğiz. Öncelikle hanımlar en son 7 ilmeğim kalmıştı. Ön yüzdeydik. İlk ilmeğimizi bu sağdan çıkaracağız. Bakın buradaki ilk kenar ilmek yerine şöyle arkadan girerek şöyle ilmeğimi çıkarttım. Şimdi dönüyorum. Burada şimdi saydığımız anda 8 ilmeğimiz oldu. İlk ilmeğimi çıkarttığım ilmeği örmeden alıyorum. Şişimdeki ilmekleri örüyorum. 8 ilmeği örüyorum. 8.'yi de ördükten sonra hemen buradaki kenar ilmek yerine girerek buradan da bir ilmek çıkarttım. Burada şimdi 9 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. Arka yüzdeyiz yine. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Şişimdeki ilmeklerimi öreceğim. Şimdi de şu kenardan bakın arka yüzde olduğumuz için şişimi arkadan takarak şöyle ilmek çıkartıyorum. Böylece şişimizde 10 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. Yine ipim karşıda. İlk ilmeğimi örmeden aldım. Sıra sonuna kadar ilmeklerimi öreceğim. Yine buradaki kenar ilmek yerine girerek bir adet ilmek çıkartıyorum. Şimdi de şişimizde hanımlar 11 ilmeğimiz oldu. Geri dönüyorum. Bu defa arka yüzde ip benden tarafta ilk ilmeğimi örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar haroşa örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördükten sonra yine arkadan girerek buradan da bir adet ilmek çıkartıyorum. Şimdi şişimizde 12 ilmeğimiz oldu. Bu şekilde hanımlar şişimizde 22 ilmeğimiz olana kadar bu topuk bölümünü gri ipimiz ile örelim gelelim. Ardından pembe ipimize birlikte geçiş yapacağız. Evet hanımlar, şişimde 22 ilmeğim olana kadar bu topuk bölümünü gri ipim ile ördüm geldim. Sayalım birlikte. 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21 bir ilmekte kenardan çıkartmıştık. 22. Şimdi hanımlar artık pembe ipimizle devam edeceğiz. Yine kenarlardan ilmekler çıkaracağız. Tam olarak şu bölümü yapacağız. Bu bölümde hanımlar yapacağımız işlem şöyle. En son 22. ilmeğimizi şu kenardan çıkartmıştık. Bunu bırakıyorum. Buradan bu defa pembe ipimle ilmek çıkaracağım. Bıraktım. Şimdi pembe ipimle buradan şöyle ilmeğimi çıkartarak devam ediyorum. Artık pembe ile ilmeklerimizi öreceğiz. Hemen ikinci ilmeğimi de ördükten sonra pembe ipimin ucunu burada şöyle gri ipime bağlıyorum. Patiğimiz sökülmesin diye. Hemen bu defa gri ipimi kesiyorum hanımlar. Çünkü pembe ile devam edeceğiz bu bölümde. Yine yanlardan ilmekler çıkartarak gideceğiz. Bakın ilmeklerimi şöyle pembe ipimle örüyorum. İplerimin ucunda gizleyerek götürdüm. Pembenin üzerinden atlatarak. Yine gri ipimizle yaptığımız işlemin aynısını pembe ile yapmaya devam edeceğiz hanımlar. Yine ilmekler çıkaracağız. Şöyle sonuncu ilmeğimi de ördükten sonra yine buradaki bakın sıradaki kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden girerek ilmeğimi çıkarttım. 22 ilmek vardı. Bir ilmek de buradan çıkarttım. 23 oldu. Yine ipim benden tarafta bakın ilk ilmeği örmeden alıyorum. Diğer ilmeklerimi sıra sonuna kadar öreceğim. Bu şekilde hepsini örüyorum. Sonuncu ilmeğimi de ördükten sonra yine burada da bakın arkadan girerek hemen sıradaki kenar ilmek yerinden şuradan ilmeğin iki kanadına birden arkadan girerek pembe ipimle buradan da bir ilmek çıkarttım. Şimdi 24 ilmek oldu. Bu şekilde hanımlar ilmekler çıkartmaya devam edeceğiz. Bu bölümü örmeye devam edeceğiz. Bu gri bölümlere kadar bakın son kenar ilmek yerlerini buralara gelene kadar ilmekler çıkartmaya devam edeceğiz. Patiğimizin bu tabanını yaparken olduğu gibi burada da ilmekler aldıkça yanlardan ilmek sayıları arttıkça ilmekler kasacak. Tabanda olduğu gibi burada da yine hanımlar şöyle yedek işimizi kullanacağız. Buradaki ilmekler kasmaya başlayınca buradaki ilmekleri şöyle iki şişe bölerek bu bölümü rahatça yapabiliriz. Biz bu bölüm hanımlar şu anda 24 ilmeğimiz olmuştu. Şişimizde yine 49 ilmeğimiz olana kadar bu bölüme devam edeceğiz. 49 ilmek olana kadar devam edeceğiz.
Dediğim gibi ama siz burayı üst bölümü 27 ilmek olarak değil de 29 ya da 31 yaptıysanız tabanıyla sayı aynı oluyor hanımlar. Bakın tabanda da 49 ilmek olana kadar yapmıştık. Bu boğaz kısmında da yani burada da şu bölümde de yine 49 ilmek olana kadar ilmekleri alacağız. Eğer ki tabanda sizin ilmek sayılarınız fazlaysa burada 53 ilmeğiniz varsa boğaz kısmında da 53 ilmek olacak. Ya da bu alt taban sayısı az olduysa yani 43-45 ilmeğiniz olduysa burada da işte aynı sayıda ilmekleriniz olacak boğaz kısmında. Patiğimizin ilmek sayısı stratejisi bu. Şimdi toplamda hanımlar bu son kenar ilmek yerlerine yani bu kenarlara bilek bölümüne gelene kadar yanlardan ilmeklerimizi sizlere tarif ettiğim gibi ala ala örelim gelelim. Ardından boğaz kısmında birlikte kesimde buluşalım. Evet hanımlar bu bilek bölümünde yine 49 ilmeğim olana kadar yanlardan ilmek çıkarta bakın ördüm ve geldim. En son ilmeğimizi bu sol kenardan çıkartmıştık. Şimdi geri dönüyoruz hanımlar. Bakın şu anda arka yüzdeyiz. Arka yüzden itibaren kesimlerimizi de yapacağız. Öncelikle ilmekleri hanımlar ikişer ikişer toplayarak kesiyoruz. Çok sıkı bir kesim yapmayalım. Buradan ayak bileğe gireceği için ayak girerken zorlanmasın. Şöyle ilmeklerimi gevşek bir şekilde ikişer ikişer toplayarak keseceğim. Bu aşamada hanımlar şiş değil de tığ ile de kesim yapabilirsiniz. Artık hangisi kolayınıza gidiyorsa bakın tığımı aldım. Şöyle ilmeklerimizi gevşek esnek bir şekilde yani gevşek derken çok da abartmayalım. Normal bir şekilde böyle esnek olacak. İkişer ikişer toplayarak keseceğiz. Şöyle sırasıyla ilmeklerin tamamını kesiyoruz. Şu anda arka yüzde bir kesim yapıyoruz. Şimdi de diğer şişime geldim. Buradaki ilmeklerimi de aynı şekilde keseceğim. Patiğimizin bu bilek bölümünü de bu şekilde böylece tamamlamış oluyoruz. Ardından kenar oyamız olacak gri ipimiz ile. Sonra da fiyonk yapacağız birlikte. Fiyonkumuzu nasıl yapıldığını da zaten anlatacağım. Şöyle ikişer ikişer toplayarak ilmeklerimizin tamamını kesiyorum hanımlar. Son bir ilmeğim kaldı. Bunu da yine kestim. Şurada tümsek ayrık bir görüntü olmasın diye dibine batarak burayı sabitliyorum. Buraya bir tane de zincir çektim. Artık pembe ipimi şöyle keseceğim. İpimin ucunu arka ilmek aralarından şöyle geçirerek gizleyeceğim. Bu şekilde ipimizin ucunda gizledikten sonra hanımlar patiğimize şimdi kenar oyası yapacağız. Bakın gri ipimizle kenar oyası gideceğiz. Ters sık iğne yöntemi ile kenar oyamı yaptım ben hanımlar. Tığımız ile hemen şu bitirdiğimiz yerden buralarda ilmek yerleri pek belli olmuyor. Artık kayboldu gibi oldu ama böyle şu aralara batarak şöyle başlatalım. Gri ipim ile hemen şu bilek bölümünden bir ilmek çıkartıyorum. Öncelikle buraya şöyle bir tane zincir çektim. Hanımlar şimdi geri geri giderek ters sık iğne yapacağız. Bir gerideki kenar ilmek yerine batarak gri ipimle ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bir gerideki kenar ilmek yerine batarak ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bakın bir gerideki kenar ilmek yerim şuraya geldim. Buraya girerek bir ilmek çıkartıyorum. Tığımdaki ilmekleri topluyorum. Bu aşamada hanımlar bakın bir gerideki kenar ilmek yerine ilmeğin iki kanadına birden giriyoruz. Bir tane ilmek çıkartıyoruz ve tığımızdaki ilmekleri topluyoruz. Yine bu sık iğnemizde esnek yapalım hanımlar. Patiğimizin boğaz kısmı kasmasın. Hani böyle esnek olsun, ayağa rahat girsin. Şöyle bakın bir gerideki sık iğnenin içine şöyle tığım ile giriyorum. Şöyle bir ilmek çıkartıyorum ve tığımdaki ilmeklerimi topluyorum. Geri geri giderek ters sık iğne yöntemiyle kenar oyamızı yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde. Bakın yine bir gerideki kenar ilmek yerine girdim. Bir ilmek çıkartıyorum ve tığımdaki iki ilmeği topluyorum. Bu şekilde kenar oyamızı bu şekilde yapacağız hanımlar. Böyle dolana dolana ilk başladığımız yere kadar buraya kadar geleceğiz. Kenar oyamızı buraya kadar yapmamız gerekiyor. Şimdi sizlere tarif ettiğim gibi kenar oyamızı ilk başladığımız yere kadar buraya kadar tamamlayalım gelelim. Evet hanımlar ilk başladığım yere kadar kenar oyamı yaptım ve geldim en son buraya da şöyle bir tane zincirimi çekiyorum ve gri ipimi de kesiyorum.
Hemen bu gri ipimin ucunu da şu arkalara doğru gizleyeceğim. Şöyle arka kenarlardan geçirerek ipimizin ucunu gizliyoruz. Patiğimizi hanımlar bu şekilde bitirdik. Sadece fiyongumuz kaldı. Şöyle. Bu ipucu çıkıp da ön yüzde görününce çirkin oluyor. O yüzden iplerimizin ucunu mutlaka gizlemeyi unutmayalım. Evet hanımlar. Bu şekilde bakın patiğimizi tamamladık. Patiğimiz görüntü itibariyle bu. Böyle. Patiğimiz bu. Şimdi bu fiyongumu nasıl yaptığımı sizlere göstereceğim. Kordon yapacağız hanımlar. Kordon da şu şekilde. Yine gri ipimle yapıyorum. Bakın önce bir tane zincir oluşturdum. Şöyle bir ilmek oluşturdum. Sonra bir daha çektim. 2 tane zincir çekiyorum. Ardından ilk çektiğim zincirin kenarına şöyle batarak bir ilmek çıkartıyorum. Tığımda 2 tane ilmeğim oldu. Yapacağımız işlem şu. İlk ilmeği çıkartıyorum. Önce ikinci ilmeğimi, sonra çıkarttığım ilk ilmeğimi tığıma takarak normal zincir çekerek örüyorum. Yine bakın ilkini çıkarttım. Sırasıyla bu şekilde bakın yine ilkini çıkarttım. Önce ikinciyi, sonra ilkini tekrar tığıma takıp sonra ilkini örüyorum. Yine ilki çıkarttım. Sırasıyla kordonumuzu bu şekilde yapıyoruz. Yine bakın ilk ilmeği çıkarttım. İkinci ilmeğimi örüyorum. Ardından ilk ilmeğimi örüyorum. Bakın tığımdan yine ilk ilmeği çıkarttım. Önce ikinci ilmeği, sonra ilk ilmeği tığıma takıp ilk ilmeğimi örüyorum. Bu şekilde hanımlar kordon yöntemiyle fiyongumuzu yapıyoruz. Şöyle. Bu şekilde. Bakın hanımlar şeklimiz bu. Yuvarlak şöyle bir görüntümüz oluşuyor. Hanımlar bunu ne kadar yapacağız? Hemen onu da söyleyeyim. Ben örerken şöyle şişimi baz alarak yaptım. Şişim 20 santimlikti. Normalde hanımlar dileyen daha büyük fiyonk yapmak isteyen benden daha uzun yapabilir. Daha küçük yapmak isteyenler daha kısa yapabilir. Benim gibi yapmak istiyorsanız da ben şöyle ölçü aldım. 20 santimlik şişe bu şekilde ölçtüm. 3 parmağımı şuraya koydum. 3 parmak eksik. 20 santimlik şişten bu şekilde 3 parmak eksik olacak şekilde kordonumu yaptım hanımlar. Bu şekilde. Şimdi hep birlikte artık daha büyük mü yapmak istersiniz, küçük mü yapmak istersiniz? Bu tamamen sizin göz zevkinize bağlı. Şimdi bu şekilde kordonumuzu tamamlayalım, gelelim. Evet hanımlar, ilk kordonumu ördüm. Bakın şu ipin ucunu saymıyoruz. Kordon yaptığımız yerden itibaren şişimize tuttuğum anda 3 parmağımı koyuyorum. Bu boyda yaptım. Şimdi yapacağımız işlem şu. İlmek ikisini birden topluyorum. Bu uç tarafına doğru getirip şöyle bir halka oluşturacağım. Bakın başlangıç yerine tığımı takıyorum. Kordonumu burada şöyle birleştiriyorum. Tam ortada böyle birleştirdim. Buraya şöyle bir tane zincir çektim. Hanımlar burada şöyle yarım metre kadar bir ip bırakıp keseceğim. O iple şu fiyongumuzu saracağız orta bölümünü. Şöyle bir miktar ipimi bırakıyorum. Şöyle gri ipimi kestim. Sonra şurayı şöyle çıkartarak bakın. İlk kordonumuzu yaptık. Toplamda böyle 3 tane kordon yapacağız hanımlar. İlkini gri ile yapmıştık. Diğer ikisini de pembe ile yapacağız. Şimdi pembelerimizi yapacağız yine aynı şekilde. Şöyle yine bir ilmek oluşturduk. Pembe ipimiz ile 2 tane zincir çekiyorum. Yine bir önceki zincirin içine batarak şöyle bir ilmek çıkarttım. Gri kordonu nasıl yaptıysak pembeyi de aynı şekilde yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde. Yine bakın 2 tane ilmek var. İlkini çıkartıyorum. Önce ikinciyi, sonra ilkini örüyorum. Yine ilkini çıkarttım. Önce ikinci, sonra ilkini örüyorum. Bu şekilde hanımlar yine aynı boyda yapacağız. Gri ile aynı boyda bu şekilde ikinci kordonumuzu da yine pembe ipimiz ile yapalım, gelelim. Evet hanımlar, yine aynı şekilde bakın ikinci pembe kordonumu da yaptım. Şu 2 ilmeği topluyorum. Yine bu ucuna batarak bunu da şöyle halka haline getireceğim. Ucunu şurada birleştiriyorum. En son buraya şöyle sıkı bir zincir çekip ipimi kesiyorum. Bu şekilde ikinci kordonumuzu da yaptık hanımlar. Toplam 3 tane kordon yapacağız. Bir tanesini gri, bir tanesi griydi. Pembeyi kısa kestim. Sadece gri ipimin ucunu uzun kestim. Dediğim gibi bu fiyongu sarmak içindi. Şimdi aynı şekilde bu pembe kordondan aynı ölçüde bir tane daha aynı şekilde yapalım, gelelim hanımlar. Evet hanımlar, toplamda 3 tane kordonumu yaptım, tamamladım. Şimdi sarma işlemine geldik. Püf noktası burada.
Bu düğümlü yerlere orta kısma gelecek şekilde bakın 2 tane pembeyi şöyle koydum. Bakın yan yana koydum. Bu düğümlü olan bölümler ortaya gelecek şekilde buralardan saracağız hanımlar. Çünkü bu düğümlü yerler arada kalacak. İpin altında kalacak. Görünmeyecek. Yine düğümlü taraf burada olacak şekilde griyi de ikisinin üzerine doğru şöyle koyuyorum. Gri ipimin ucunu şöyle şu alttan geçirerek alt tarafta bıraktım. Burada hanımlar yapacağımız işlem şu. Bakın şu kenarda bir tane pembe kordon kenarım var. Şurada da bir tane diğer pembem var. İkisini şöyle aldım, üstte elimle birleştirdim. Gri olanları da şu altta, grilerin uçlarını da şöyle altlardan birleştiriyorum. Sonra hepsini şöyle elimin üzerine koyacağım. Şöyle. Bunları saracağız hanımlar. Bakın şu gri ipimiz ile bu bölümleri saracağız. Şöyle. Zaten sardıkça bu kendini gösterecek şimdi. Araları şöyle sarıyorum. Sardıkça bu fiyonklarını bir düzelteceğiz. Şekil alacak zaten. Bakın hanımlar. Şöyle. Grileri bir topluyorum. Pembe uçları da bakın. Şöyle güzelce düzelterek topluyorum. Fiyonkumuz bu şekilde kendini gösterdi bile. Şu şekilde. Biraz da fazla sarmışım. Bakın fiyonkumuz şu şekilde oluştu. Güzelce sardık. Gördüğünüz gibi şeklimiz bu. Daha şöyle biraz açalım, düzeltelim. Şöyle eşit olarak iplerin ucundan şu kordonların ucundan böyle tutarak fiyonkunuzu düzeltebilirsiniz. Bu aşamada hanımlar yapacağımız işlem şu. Şöyle düğümler gibi en son bir kere daha buraya takıyorum. Gri ipimi şöyle arkaya sabitlemiş olduk. Şimdi bunu patiğimize takacağız. Şöyle tam patiğimin orta bölümüne şuraya gelecek şekilde tığ yardımı ile bakın tığımı takıyorum. Bu gri ipimi arkadan çektireceğim şimdi. Şöyle. Tam orta bölüme fiyonkumuzu sabitliyoruz. Şöyle. Tam ortalayacağız. Tekrar tığımı takıyorum. Gri ipimi bu defa şöyle tığıma takarak ön yüzden şöyle çıkaracağım. Şöyle. Ay bir yapamadım. Alttan böyle çıkartarak şöyle tekrar gri ipimi ön yüze doğru getiriyorum. Şöyle bir daha sararak yine alttan gri ipimi çıkaracağım. Şöyle bu işlemi birkaç kere yapalım sağlam olsun diye. Yine alttan böyle tığımı takarak gri ipimi şöyle ön yüze doğru çıkaracağım. Bu sardığımız yerden tekrar bir daha dolayarak gri ipimi alttan geri alacağım. Bu şekilde hanımlar fiyonkumuzu sabitliyoruz patiğimize. Şöyle alttan ipimi çektim. Bakın hanımlar fiyonkumuzu sabitledik. Şimdi gri ipimi şuraya bir sıkılayım. Şöyle zincir yöntemi ile bakın arkaya doğru sıkılıyorum artık. Düğümlüyorum. Bu işlemi birkaç kere yapalım ki çıkmasın hemen. İki kere güzelce düğümledim. Ucunu da şöyle ilmek aralarından arkalardan geçirerek şöyle bir saklayalım. Fazla ipimizin ucunu burada kesiyorum hanımlar. Bir de burada başlangıç ipimizin ucu vardı. Şurada bunu da yine güzelce gizlemeye devam edeyim. Arkadan görünmesin, çıkmasın. Başlangıç ipimizin ucuydu bu. Pembe ucumuz. Bunu da bir güzel şöyle gizleyelim. Evet. Hemen fiyonkumuzu da düzeltelim. Hatta makine ayağıma önce bir giydireyim. Ayağımın üzerinde düzelteyim. Daha kolay olacaktır. Gördüğünüz gibi hanımlar gayet güzel, kolay, şık, hoş bir patik oldu. Ben çok beğenerek yaptım. Umarım sizler de benimle birlikte patiğinizi beğenerek, severek yaparsınız. Evet, şöyle güzelce giydirdim manken ayağıma. Bakın hanımlar, fiyonkumuz da yine böyle çok şık, çok tatlı, zarif oldu. Çok cici gösterdi patiğimizi.
Çok da yakıştı. Hatta böyle fiyongun bu kanatlarını siz dilediğiniz gibi şu şekilde de ayarlayabilirsiniz. Gayet güzel, şık, zarif bir patik oldu. Modelimiz bu hanımlar. Tabanımız, patiğimizin kenarları. Bakın şöyle göstereyim. Gayet de bilek bölümü esnek, ayağı saran, hoş, güzel bir patik oldu. Evet hanımlar, yine birlikte güzel bir modelin daha sonuna geldik. Umarım sizlere faydalı, hoş bir video olmuştur. Yeni modellerde, yeni videolarda buluşmak dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın.